Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Radio Philippines Standard Time. Action Reports Afternoon Edition. Action Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. Hey! 51 minutos nakaligas atak ng alas 4 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Labing ulihin nga datos nga ginapresentar sa bangid lamang sa Department of Health ang kanabuon sang kaso sang COVID-19 sa bugos nga Pilipinas. Iyar na sa 5,660, 5,660 ang bag-o nga kaso nagdugang sa buong lamang adlaw. 27. Ang pinakamasubo dari bangod mayara sang bag-uman nga na-record nga nagkalabatay. May 13 ka bag-o nga napatay sa buong lamang nga adlaw. Kag ang nagkalamatay sa kabugusan yara na sa 362. Ang mga nag-alalayo na ka-recover. Sa buong adlaw may 82. Ang kabugusan maka-aksyon 435 na. Ang naka-recover sining haladlukan kag makamamatay nga COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Sa lawat mayong hapon naman mga ka-aksyon sa mga adlaw, yari kita sa pizza GC size na sa bulan sa Abril 2020. April 16 na 2020, sa gihapon abnormal, sa gihapon hindi kinaandan, kag pinasahi sa taran. Ang hitabo subong nagaka-eksperyensyahan sang hindi labang Pilipinas, kundi sa kalabanan nga mga nason sa bugos nga kalibutan. Nagtatak ini sa maragtas hindi lamang sa Pilipinas, kundi sa bugos man nga kalibutan. Bangod sining pagpangatake, kag pagmanghalit sang kagaw nga si Corona. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Masubare sa oras naman nga pagbalbal nato sa mga balita. Information labi na sa update sa mga bulig nga ginapatigayon sa ato sa gobyerno halin sa nasyonal papanaog sa lokal. Kag ang sitwasyon sang aton nga mga kaaksyon sa bisan diin man nga bahin sang nasyon kag siban nga bahin sa kalibutan.
nga napiktuhan sining COVID-19 nga krisis. Action reports after the edisyon sa gihapon inyo ka-action. Action na Marlon Hinobaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Sa ilawag tayo sige na mga Pangulong dinilaan o nakita sa bansang balita lokal. Importante nga anunsyo na naman. Importante nga pagpahibalo. Ginpresentar sa nga gobyerno probinsyal sa mga hapon. Pagi sa adlaw-adlaw na nga Negros Occidental Interagency Task Force COVID-19 update. Una sa balita, una sa aksyon. Mahibaluan ka ginapresentar kung nano ang ulihi nga datos kag masurod nga tikang nga paghimuon sang atong sining nga mga opisyal sang gobyerno sa bulig man sa nakadain-lain nga mga department kag division personnel miyembro sa nga Interagency Task Force hindi lamang Bacolod kundi o kung hindi lamang Negros Occidental kundi kalikip man ang syudad sa Bacolod. May importante maka-aksyon ha nga ipabati kita sa inyo dugay-dugay amo ni ang ginahulat sang halos kalabanan kag ginapangamuyuan nga magtupa sa ila nano ini ang 6,000 pesos nga Social Amelioration Fund o kon program Emergency Cash Subsidy. Kwarta ihatag sa mga apektado sang COVID-19. Importante niya, pabati kamo kay pabati ko dagay-dugay ang paglawag sang Provincial Social Welfare Development Officer sa Negros Occidental nga si Merly Garcia. Ginlawag niya kung pila ang figures, pila ang kanamuon sang pamilya nga benepisyaryo sa kada banwa kag syudad sa Negros Occidental. Pila ang kabilugan nga kantidad nga gin-transfer na sang Regional Office DSWD sa sini mga LGU. Gin-download ang kwarta. Kag bala, may nakaumpisa na ang sabat, yes, may nakaumpisa na panagtag. Ginreport na kahapon ang sabahin sa Banwasang Hinubaan. Pero importante mamamaluan sa ato nga maka-aksyon kung san uya maumpisa sa ila lugar. May problema bala nga na eksperyensyahan sang ginumpisahan ining payout. Walang tawag kung magsugod na ang pagpanagtag. Hindi man pwede nga makapanagtag. Ang taga-LGU, opisyal sang Banwa Konsyudad, sa bulig sa mga opisyal sa barangay, kung wala sang representante halin sa DSWD nga nagaupod. May problema, gid. May duwa dari ka mga lugar gin-mention. Ginapalayag si PSWDO Provincial Head Merly Garcia, duwa ka lugar dari sa Negros Occidental, nga ang benepisyaryo ara gahulat sa ila sa nga lugar. Di man pwede nga kunway ka home quarantine pass, makagawa ka mo. Di kung ikaw benepisyaryo nga way ka sang pass. Kadtuan ka sang DSWD para dulong si mo ining 6,000 pesos na Social Amelioration Subsidy. Pero may ara kuno yang way makasulod ang kuntani madulong sining 6,000 para na ginastao punggan pa. Di isa ina sa na-inspirensyahan nga problema na sumala nga problema sa sining una nga bahin nga pagpanagtag sang cash subsidy sa idalom sang Social Amelioration nga programa. Una sa balita, una sa aksyon. Standby ha kay unahon ko na karong pabati mag-aksyon. Humalin sa Talisay, Pasaka sa San Carlos. Humalin naman sa Bago City, Pasaka sa Hinubaan. Isa-isagid nga ginalawag mag-aksyon ni PSWDO Head Merly Garcia.
Kag importante kung saan ang schedule. Kaumpisa padagtag sa inyo sa nga lugar na. Ano pa ginibang sa nga balita lokal? Paghatag sang authorization o kon pahanugot para sa mga salakyan gagamiton bilang service sang BPOs pinatugyan sang konseho kay Mayor Bing Leonardia. Una sa balita, una sa aksyon. Damo gini nagpakamalaot ho, damo gini naggasakang kilays ni. Damo sang mga call center agents nga napilitan maglakat. Konsiderasyon lang ko tani kung ang ginapangayo nila ni tanong man ni Punggan. Trabaho Manila ni. Sa Timbrano lang ko tani saway na ni. Gin palipas piyang pila ka adlaw kag bantayan ang salakyan nga service nga nasakyan nila. Tingod kadamo sa mga nagkalapiktuhan to nagligad nga adlaw. Labig-labig pa ng penitensya nga daan sa mga-aksyon naton ho sa implementation sang enhanced community quarantine sa Bacolod kag modified community quarantine sa Negros Occidental. Ina kundi magaupod na Bacolod sa modified kung para pabilin sila gyapon sa ECQ yung ginatawag. Kaya natabo mga ka-aksyon sa sunod sa Bacolod yati hindi balikawan nga hugtan pagid ang implementasyon striktohon pagid implementasyon sang ECQ bago na Bacolod di dabo tawo di mo. Grabing papaningwa na sa mga opisyal nato sa gobyerno pero damo gapon kapasaway. Tingod pangitaan sang ibang nga pabaagi parang maghagan-hagan ining mga nagapinasaway. Di mas gin strikto gin implementar ang ginatawag nga color coding. So natabo nga ang Bacolod mas ginistrikto outside Bacolod o Negros Occidental nga jurisdiction makaksyon nga mga banwa kag syudad medyo gin halogan. Una sa balita, una sa aksyon. April 20 pa niya pisang modified community quarantine sa Negros Occidental. Nasa diin pahadugutan ang mga tricycle kag tricycad drivers nga makamaneho kag makabiyahe pero may limitasyon. Samtang tricycle driver nadakpan sa bypass operation sa syudad sang La Carlota. Grabing legal nga droga gapon sa pinsar sang tawo. Bisan nga panalawsaw kag pangatake na ang corona nga kagaw. Ang Shabu galusot gapon. Una sa balita, una sa aksyon. Update sa mga stranded nga nga negrense sa nakalain-lain nga lugar sa Pilipinas. May presentation man sa mga hapon si Provincial Disaster Management Program Division Head Zephard Kailian. Medyo ginapalitikan pag isang provincial government kamantik kadamo-damo gali sa nagatawag. Kadamo-damo sa nagatawag sa hotline nga ginhatag sa nga provincial government kag nagapangayo sa mulig. Hindi man pwedeng sikwayon, hindi man pwedeng balibadan sa ato sa provincial government. Mansubong hapon may nastorya kita nga negrense man ato pa siya sa Qatar. Siling niya gatingwa man ko nga makatawag sa hotline nga ginhatag sa provincial government. Pero mabulabudlay makasulod kay garing man lang. Amo nang hambal niya. Isubong presentation ni PDMPD head Kailian. Di ba ang tagali nga tuman kadamo sa mga naggatawag sila. Amo nang rason kung nga hindi tanan ang maakomodar sa gilayon. Ginatos pa ho ka mga nagrenseng stranded passengers. May ara overseas sa Filipino workers, may ara man hindi OFWs. Dito sa Manila, may ito pa to. 154 pa tong stranded sa Manila. Sa 154, 66 aris Bacolod puli di. 88 halin sa regalain nga lugar sa Negros Occidental. Sa 66
ka Bacolod noon, 45 OFW. Sa 85 naman ka mga Negrosanon, outside Bacolod, ginapulian nila 50 OFWs. Dason nga adlaw, ani Surya ko taga Qatar, tawag sa aton communication, siling ko san ong target niya mapuli di. Siling niya nagun mention niyang 19 nung Domingo na ho. Siling sa 19, siling ko ikaw lang isa ka Negrosanon. Siling niya daw damo kami, adyos ta nagdugang panili. Una sa balita, una sa aksyon. Sa bahin naman sa nga balita pungsod noon, kaso sa nga COVID-19 sa Pilipinas. Inagsaka abotogin mention ko 5,660. Para sa Presidente Duterte, hindi pagkakason sa pwesto si Health Secretary Doke. Suro ka Executive Secretary Medial Dea. Una sa balita, una sa aksyon. Manpila ka mga senador na nawagan nga kay Roque, hambalya kay Duque, resign kadira. Ang pamangkot mga kaaksyon, sino ang rekomendar nyo nga ibulos ayhan ang iga magabulos iga rekomendar nyo makatupong sa makalabaw o kung makatupong man lang sa performance kung may performance gin man si Duque. Ari Flash sa report sa Patrol with Action Jan Diaz sa Sunjan sa report, please come in. May nga connection Mark at sa tanan nga mga kaksyon ang patrol karon live nag-report diri sa isa ka lugar. Sa sulad sa Bacolod may kantanan sining isa namang ka shooting incident nga nagluntad sinigid damang hapon. Oy, Diri makaksyon sa isa ka puloy-an ini sa impormasyon aton patay ginaksyon Mark. agoy. Ining persona naman nga ginlutang kilala ini nga personalidad isa ka anay barangay kapitan kag involvado sa transaksyon aligar no involvado sa transaksyon sang illegal nga droga Action Mar. Actually, ga-report na rin pod live si News Direct, no? Action Rex Kantong sa lugar. Ining lalaki, gina-confirm pa nato ang ngalan. Pero ito ko si News Direct, wala pa mang confirmation. Kaya ginaulat-ulat pa nato diri ang ito naman nga magkapulisan. Ongoing diri karon ang investigasyon, mga kaksyon sang mga pulis. May nakabutang na diri nga may nakabutang na diri magkaksyon nga Yellow Lane sa may area gin mismo. May nagsulod ng ambulance mga kaksyon sang Amity Volunteer Fire Brigade mga kaksyon, no? Dari sa may lugar gid mismo. Action may transfer ko na kay Action Rec kay ma-plastak sa ating Facebook Live. Sir, ikaw na ka. Action Mar, sige apon sige diri ang pagulat sang mga kapulisan sa investigation kay ginapatigayon diri subong nagabot actually ang isa sa mga grupo sang Amity, no? May ambulance diri sa sulod kag way pa naging tugutan gibutangan lang yellow line ining lugar. Kung sabihin samtang ini sa diri sa area. Hindi pa pwede malawag. Action Rex? Ate, yes, Action pero daw ka well known kin sang kwas na ngalan? Kilalang gina sa? Okay, daw hindi pa naton mapiyo kung kung gidni actually nagabutan na ding kapulisan nga iban kagang rescue team ariman diri sa sining lugar, no? Kay actually gin kordonan na yung area diri nga lugar gin kordonan na Action Mar parang wala sang makasulod nga mga iban pang mga private sector, no? Ang sasulod lang mga kuan kapulisan lang kag miyembro sang Amity nagapatigayon diri kay kuan tadiri kun dali lang kay mamangkot tadiri kun basi may naka Sa sulod sa Action Rex ang balay gin tero? Sa sulod sa sang balay actually isa ni ka apartment mo. Ang ining balay actually hapos nung isa tutulong mo diri sa area subong sining matineo, no? Dali lang bala kay dumay ka Kondri. Kilala niyo ni sir? Hindi niyo kilala.
Kaya may mga kapulisan dre nga nagapatigayon dre sa investigation pa sa Mar. Mangkot kita dre sa isa man ka utod naton. Si action na dyan, basi may additional nga information. Dali lang. Action man, no? Kay pwede na lima lawag. Action dyan. Diri sa may area, lapit lang sa barangay, kung sa barangay Villamonte. Diri sa may corner block, Sunmar, kung magliko ka diri, may isa ka bakery, tapos on hands ni among gym, no? Abot na, no, nga area, kung kay diri ni mismo, gid sa lapit gid sa barangay hall diri nga bangka. Sa piyak nga bangga ni Action Mar, pero hindi kami prong rektaya sini among simbahan sang barangay Villamonte. Dira nang area niya, no? Amo na Action Mar. Kay may ari isa man ka babae ganing ito mangkot nag hindi o man disiga gali kay di ta may istorbo ni. Daligid lang kay para nga ma-check naton. Kay wala pa dire actually si Sir Romucan sang Station 4. Amo nang gina-check naton dre. Actually ara pa sa sulod ang riding in tandem. Amo nang initial nga riding in tandem ang nag teras ni Axomar, no? Pero di pagid mapiho naton kay subong sini actually ang mga medical team ari naman sa area kagang sa pulisanta nagsulod na dre. I don't know kay hindi ko makita actually kung ara gid siya sa sulod sang dalong nga portion sinisang apartment or kay may kalan ani actually tupad sini mo nga portion block Sunmar. Kagang laktura niya sila kagang lusot kaya mong isa ka eskwelahan la ang area sang barangay Villamonte sa may simbahan. Section na dyan may additional nga information sinisiguro Action Mar para sa sining mga detalye. Ason dyan? Yes, Action Mar, no? Ang isa naton nga information ining persona nagkainara sa may do guwa bala sa ilang balay kay kabalo ka apartment din siya amo ng L&E apartments, no? Ang L&E apartments tabok din lamang isa sa isa balak panaderya bot siling banaligyan sang tinapay. Sa tupad sining ang ining apartment of Sunmar may ari ini apat ka mga unit. Ari ni siya sa may pinakaulihigid. Kung ikatatlong Action Mar nga unit, kung pakadto north ang pag-isip naton. Ining ilang nga unit, ang gwa sinidre, may ara pa bala nga do balkon sa, dumakati nga balkon Action Mar, nga pagwa mo sa may pertahan, may ligwa pa na da siya nga gamay nga portion, and then may ara lamang screen sa tubang mga kaksyon. Digto kagara sa sulod, ining biktima, kasi information nga ton nga nabaton, nagahamyangon sining nga mga tinion, mga kakson. John, kay ulan lang mga messages sa kundi pabangkot. Standby lang kamo kay dugay-dugay balaan nyo ng ngalan sang sinang Gintero. Basta ini nga tawo, kilalang kilala sa Bacolod City, nangin unod ang ngalan niya sa mga balita, nagligad nga tuig, kag naliligad pagid. Lalaki. Darat anaya. Yes. Ma'am, kung maybe mga pila kalupok kayo na, ma'am? Dua? Sunod-sunod? Ang mga suspect din nagdiretso? Wala ko kay kagwa ko, wala na kawa. Pati lang ka mo doon kalupok ng tuldo. Pero kayo na, dito may nakalibot-libot, wala man. Hindi ako kita. Wala na, do normal lang gid. Wala ako kita. Wala ka kakita. Pero do abi nga do ano lang man, wala ka mo kabalo, may kitiro na no? Okay. Anyway, subong nga matinion, mga Action Mar, may gina-istorya, no? Na-depreso, si Kagawad Lala. Hindi ko na din sa makita. Ang initial to is riding in tandem ka, no? Mura na nakita. Sa tubangan sa St. Joseph. Probably kabisita lang siguro. Pagtuloro. Kagawad Lala, confirm ko lang liwat, tinang pala, sa apartment, damo sa may nakatiner. Actually, sir, ina siyang area, no, na sa ilang ng gym.
gym. So damo na di mostly mga tao hindi na sa apartment. Gym apartment na sa may portion na da. May portion na da nga ano. May portion na da nga gym ang susulod. Okay. Oo. So damo na da mga taga Bilimonte nga health conscious pala. Ara dira nagano. Ara dira naga siga tinel, no? Anyway, schedule man na dang ano nga pag ano nila sa gym. Meaning person nga gina-allege amo ning natiron hindi kinadaya unit. Hindi. Bali nagkatulang siya. Okay. Oo, ma-gym siya according sa iya nga partner kagina, ma-gym lang siya. Meaning kagawad, meaning person, permi na siya. Hindi ko sure kung permi siya, but the way I look sa iya nga, subong is, the way pag-intindi ko sa paghambal kagina sa akon is nag-gym, kagin pamangkot namon. Oo, so wala, magani kabalo nga, nag-open sila, no? Okay. So, kami idea nga nag-open sila. Kagawad ako ng information man, pila ka, kung kinti, o siya, ginbantay na sa? Actually, wala kuya kakita o wala kuya kabati, but pagabot sa barangay, may naghambal, nakagawad na tiruhan si Amoni. Duwa ko no kalupok ang ila na batian, so gin-confirm. So nagkadto ko, nakita ko, may naghapaon nga lalaki. And pagpakita ko, naghambal ang iya pariente, ang iya sister, si utod niya, si Maui. Utod, oo, aladang babae sa kilid. Oo. Napali daw dyan. Nagayo siya sa amon ni Kagawad Makilan nga matawag sang rescue, which we did. Nagtawagan na mo. Unfortunately, ang rescue sa Villamonte, sa Banawe, may gina-rescue man. Pero subong ari na din. Kagawad, ang natabo na kaina, kuno, pagwa na actually, sir, hindi ko bala ka-definite sa bati na kay ang ako niya purpose nga magkadto is to secure gisang area and to check how true bala. Kag anyway, nakita ko man nga pagabos ko, ara na din ang mga kapulisan. No? Ginkunti ng area, kay even kami gani ni Kagawad Makilan, pagwa naman outside sa sining yellow line bala. Kagawad, kita mo kinasitwasyon sa dugo? Damo, sir, dugo. Pero I could not confirm or anything because we're waiting for the right authority to say anything about the condition at the moment. Pero nakita mo ng mga ilang? Sir, why ko kakwan? Kakita, before ko na nagpalapit. Kaya pagkakita ko, sir, ang flow sang from Kusulo dito, may flow din niya dugo, sir. Pero hindi na siya tagadari, pero pabila mo, hindi na siya. Well, usually, yes, sir, maglibot-libot kami di kita ko na din siya sa diri along sa may St. Joseph nga area. Oo. Dana siya nagatiner. Meaning yung salakyan sa Guaiana na? Hindi ko sure ma-confirm ha. Pero most likely ang Las 5:16, balikan ta sa aksyon na John Diaz. Interview ini live maka-aksyon sa isa ka opisyal sa nga barangay Mandara may kantaran sa ring pagtiro sa isa ka kilala nga personalidad dari sa Negros Occidental. Punong barangay about the situation. Kaya at the moment, si Cap is sa field man. Nakapag-distribute sa mga food bags. Tiyambal ko Kagawad, since kita nga tuwari we make sure na dapat ang mga tao, hindi mag-too-much ang crowd bala sa subong. Pero hindi ta hindi ta ma-avoid because daw kadasig lang isang balita nga nagpabalo dayon. Ano na lang imo panugyan Kagawad sa pangapumuloy sa Barangay Monte for now as barangay official? Yeah. At the moment hindi ko ya makahambal anong situation niya, but as what I've seen lang sa iya, there was a lot of blood sa area. Nakita ko ang nagabayo siya pula, naghapaon siya, and as confirmed sa iya utod, it's her brother si Maui Villar. So bilang hindi magkabalaka ang aton pamuluyo, kaya subong ari diri ang aton mga kapulisan. At ang aton ng panugyan is I know kasad bala nga with everything that's going on right now sa kalibutan, may amo pa ning activity. So I hope na hindi man magkalangkag ang aton mga pumuluyo sa Barangay Villamonte, and instead let's pray for whatever ang sitwasyon subong ma-maintain man ang safety and ang safety sa tanan gid. Kagawad dalin gani ma'am? Katalan agsam. Aksyon na mga kagawad dalin katalan agsam, no? So, ang victim is Maui Villar. Based on the information ng aging kata ni Kagawad. Okay. Sir, may nga po. Ikaw ang owner sa gym, sir? Gym na da siya? Meaning hindi na sa unit or ginaistaran? Why? Gym na da siya?
Pila na kayo isang gym na da, sir? Ito na daw kayo, nagkaya pala yung apartment na siya, pabodalom na siya. Ang sa pa, amo na katatlo, amo na siya ang gym lang na da siya. Okay. So, meaning kayo na, sir, pagkabot, sir, ara na nakadaan. Pinakadaan. Sino na, sir, ang ining suspect, permitted sa Cebu or registered na siya agad gym kinada? Ano na siya, nang gasasyon na siya, halos everyday, ara na siya. Gym kada hapon. Tapos, lapit na rin sa matuwigan man kay since nga tangdri pa sa kuyak sang tumiga gym namon, sa pag-transfer, sige-sige na gym ni Mawe. Sige na yan. Sige sa gym kada hapon, no? Pero usually, sir, wala man kaya problema nga duga katingalahan diri sa libot. So, ito normal lang ito, sir. Suno sa sa pasyon katakat ko niya, siyempre, hindi ko man sabi matabo kay kung kasi kami mismo ginakulbaan dyan yung natulog sa record yan. Kaya sa poteng clutch pag yan ang nagyapon kay sa pangitsindi ko may dalagi sa gyapon ang masra. Kaya ginaalaw ko lang ako niya nga post nga instructor nga ipabili lang tani kaya may mga ibang katawang nga gym bala. Kaya since sugod nila gym so far duwal man kami nabalaan yung grab siya da or may nakita ko nga iba niya tao ang gasulod la. Ara ng permit clutch bag niya. Ara ng permit clutch bag niya. Ara ginadala niya. May bitbit ka siya permit, sir? May bitbit siya permit. Okay. Ang mga usually, amo gini oras yang katuda? Oo, amo gini siya oras hapon. Ano pila ka hours na usually at isa ka oras, dua ka oras pinakalawig. Pinakalawig. Oo. Tamo ta tao sulod kay na, sir? Subong ti isrado kami da kay ginta implement yung subong ti pag ECQ. Ngayon pa sila ko ginang gym. So, how come, sir, nga sa subong man? Nagpalapit na daw siya nagayo sa kunya instructor nga ma-gym. Okay. Pero ang instructor ko sa instruction ko sa kunya instructor nga sirado gid maski sino nga member dira ka makadto. Siguro tingin nila nga po nga jackpotan nga nakaayo siya. Kasi siya lang isa super wide gid sa gani upod pag gym niya. Okay. Meaning nag-ayo isa nga mag-gym. Siya nga mag-gym dira. Subong lang yun niya adlang akon. Nakibot niya ni kung pagkatuto sa ako instructor nga nagkadto siya. Timing nga man wise ang upod. Kaya basi ibang kami nakasalabat pag yung ibang kung may upod sa nga gym members. Pero sir, imo nga gym, sir, ang unit, ano man, may CCTV camera nga pwede makabulik, sir? Super, way ginada CCTV kay mga pilat bago po mo lang kami dinig silent mo. So, confirm ko lang, nakapalapit ka sa ina sa mga unit? Nakapalapit ko sa unit ko. Hindi nakita mo sitwasyon niya? Nakita ko sitwasyon niya. Ano gid sir? Makita mo ang igo niya pilat? Ang igo niya sa ulo, subong ang posisyon siya naghapa. Gapa. Naka-t-shirt? Ano siya? Naka-jersey sa Color? color dark color. Hindi ko black or violet. And then naka-short lang siya? Naka-short lang siya. Usually niya na naka-jersey na siya doon pang basket lang. And then naka-shoes lang? Naka-shoes siya. Doon pang basketball attire? Basketball attire. Usually mag-gym na siya muna siya doon pang basketball attire na siya. So nakikitsurahan mo iyang kung sino dito, ang sino nga sa kilala mo gina siya? Ang nagtiro? Ay, ang nagtirohan, sir? Oo, kilala ko gina siya. Kaya TV ko naman, kilala naman. Ano mo kamugaling? Oo, may goy mga Anong gidya name niya na, sir? Si Mawiwila. Mawiwila? Mawiwila. Ang gina-register niya, madam? Amo na register niya sa amin. Okay, for 1 year na siya nga nag-gym. For 1 year na siya nag-gym dira. Okay, so meaning, sir, ang lugar, dere isang naligad, do wala ka din nakikita nga itong problemado, tani ka? Why? Kay may matay sa mga gopot na kami ng gym. Kada hapon, may masura na yun namon. Usually, amo iniuras hapon, kaya pangapin na siya, tapos sila mapuli na. Lahat na sa yun. Sir, why na siya nakasakay sa lakyan niya balik? Why na siya kasakay sa lakyan niya balik? Ano sir, kapagwa niya? Kapagwa na siya. So the possibility ka, bas ginulat ng gitid sa gwa? Possibility, ginaya ko lahat sa guro sa gwa. Meaning sa that time, sir, nga natiruhan siya, wala ka din sa lugar niya? Wala ko din sa lugar. May kabantay lang na? May kabantay nga ako niya instructor. Instructor lang. Usually mga pila kami nung ka-gym na, sir, for mostly, imo registered number? Ang registered number ko rin subong, nasa sobra 30 plus pa man lang. Kahit ang iban, kami, guman mo, ang iban niya members, so ipa makabalik. Kasi kung sa CQ nito, jutay-jutay, gina ng amon niya members ko ang gym. Okay. So, ano kanina yung tasa? Si Romel Pardilla. Romel Pardilla. Owner ng gym, sir? Owner ng gym. At the same time, kita yung partner ko, Ara. Partner mo kami ni Lara Hernando.
Si Sir Romel Pardilla, Action Mar. Sir, may nga po tigtugin. Madam, mga salamat. Action na manamatian si Mr. Romel Pardilla dari sa area gin mismo karon nga po nabatian naton dari sa lugar iya gin Pabarma nakatagba sa sang iya nga sa ngalan mismo sining persona nga amo ni aligar nga natiruan karon gilamang hapon pero gina-check naton dari Action Mar kung ano ang pinaka-latest nga investigation sa mga kapulisan particularmente na sa nga police station number 4 kining area sa Copini sa police station number 4 mga ka-action no aksyon na Marlon. Sa nato ko na nga purok ni particularly ang area diri mismo. Kay tupad ganini sa lapit na sa silikon na mo to may gym na diri. Wala na to nako ang name sang gym gid. Pero amo ta ba si Mr. Romel Pardilla makaksyon ang owner sang gym. Ari di karon nga po nakabot na si Lieutenant Colonel Ariel Pico ang station commander sang police sang ang spokesperson sang Bacolod City Police Office. Gina-check na to diri ato ang dahil pinang nastorya ko to. Amo tumuto diyan mo nga babae. Oo, okay naglakad na siya. Okay. Amo tong sorry, ari ding auto diyan na. Nakakita? Then. Ma'am, o nga po. Ma'am, po ba kami, ano kayo ng nagtiro ng nakamotor, ano man? Mo dyan nakita ko na nabili ko sa may Florida. Sa Florida? Naka-motor sila? Ay, wala. Kaya kigan ka tatay. Kaya sakyan ko magdaan sa highway. Kilala. Pero ito, ma'am, siya nang... Ay, tayo ko kilala, hindi. Wala lang, hindi nakamo. Ay, konsya lang kumatot. Konsya lang kumatot statement. Pero nakamotor, ma'am, i-clear ko lang. Nakamotor. Okay. Sige. Anyway, sa gym, ang ginagawa ang bata, ang iya nga instructor, ang isa sa in charge. Okay, check natin. Dito kaya itong isa ka upod sa gym action mo. Amo tong panaton sang statement gid no. Diri sa pag nga maka-action sa may syudad sang Bacolod mismo. Makalalibog aksyon na dyan, no? Amo na ni sitwasyon, lusot yang kuan, riding in tandem? Actually, kabalukati, wala man di kina-check kung ano din ang mga belongings. Bala ako malabay ka sa check-up point. Ang importante lang man may bitbit, kagid dyan nga home quarantine pass para panagutan ka. Kag amo ng schedule maman adi, no? And then, ang natabo, dili posible, basta ginabuluban tayo, nagid man ini siya. Kinako mo na tsempuan karon nga adlaw, ang badri ni Mr. Romel Pardilla, ang tag-iya diri siya nga Gym Action Mar. Nga, amo man to nga tsempo, karon nga adlaw nga nagayo gid siya sa ton nga mga kapulisan nga intra or rather magsulod sa Gym Action Mar, no? And then kung nato ining lugar ko sa diin siya nagapuyo temporaryo kag masami nga nagkadto diri man sila sa Barangay Villamonte. Hindi man amo sinagid kalayo diri sa area mismo. Diri kalabot mga pila mga around mga 1 kilometer away gikan sa lugar gid mismo Action Mar. Kundi siya masami makitaan siyang ato naman nga mga sa iya mismo mga kaingog sa mga otoridad mga ka-aksyon. Dito na ang natag naman yung kagawad na lane agsam kung sino ining ngalan niya. Kita mismo din natin ma-confirm unless otherwise ang aton mismo mga kapulisan ang magatag sa konfirmasyon ng kaksyon. Pero kaya nagagawa nga ngalan, hindi man natin magligar kaya ginambala man si Romel Pardilla. Tinawag naman ni kagawad na lane agsam nga winning si Mawi Pilar. Amo magina mga kaksyon, no? Kaya ginata-check nilang record, kaya ginapalayag man ito isang tagiya. Nga isa man nila kaginakabalakan sa to nga ining informasyon bla. Kaya may mga background man mong ining persona action marko na subject in terms of abi na involved, no, na priso to be exact. Wala labot sila makaksyon wala labot nga na priso siya, no, may pilamang kamakaso nga tila angot siya mga ka-aksyon. Ano'y kapitan sa barangay, former professional basketball player. Yes, sir. Former kapitan sa barangay 35. Kaya mo na ang ngalan nga nakakita makaksyon diri sa area din mismo kag Councilor si Sir Marlon kung makatag siya si Sir Marlon sa Lido Action Mar basi makatag siya no sang sigma siya anak istorya sa isa ka mga saksi no diri sa may ang saksi ra sa loob ari siya sa gwa pero isa ka witness sa istorya niya
No, basta may makuha kita balang initial nga information kag dugang pagitagod nga ma-enlighten pagkita kung paano gidala nagluntad ining shooting incident karon nga po. Lagi lang dugay. Pagabot ato sa area, pila sa kita din mismo mga kakson sa may area gid mismo. So initially is pila sa ulong ang Lasing ko 21 sa Aksyon Radio Philippine Standard Time. Balikan tayo kay si Aksyon na dyan na diya sa area. Hello. Aksyon dyan. Just, Sir Mar, ano ko no initial information about ang ito mga salakyan, auto, gabukas na nga daan, tapos nagwa ang lalaki nga 30s niwangon, yelong t-shirt, okay, tapos pagtiro, lumalagan sulod sa auto, nga itom, gusto yung gaulat na, naliko doon sa Florida. Buti ringon, sir, ang auto, ang iyang sitwasyon, direksyon niya, dito ka north ang parking niya. Hindi, alin to? Alin diyo. Okay. Kaya ang nalagita, sugata mo, alin to sila. Oo. Pinakamilog ka, Pansino? Ang tao lang ang nagtiro, nakailo po t-shirt. May ano ni siya, may itong auto. So, ang nagtiro, niwangon, Eli Perkis. Councilor, sir, naka-face mask siya? Why? Wala face mask? Meaning, ano po no, isa lang yan nagtiro. Pagkatapos tiro, dumalagan, bukas kang salakyan. Sulod ka yun, sibas ka yun. Buot siningon, sir. Nakakita, sugata, mo na hindi sa mag-interview kay face-to-face kit mo. Kaya tubang din niya salakyan man. Okay. Buot siningon, sir. Nanaog na nga daan. Nanaog. Oo. Dasig lang kaya. Huwag ko balong basta ang aligasyon. Dami na nawag mo kay siya sa sulod. Pinarin mo. Sir, good afternoon from the RMO. Sir, mga kami confirmation about the status, sir, no? Sir. Okay. Sige, mga kami din sa picture. Section mga picture. No? Sir, pwede na sir, ma-play ang picture doon. Kaya at least makita sa ito nga mga ka-action kung anong sitwasyon ka malaragway na ito action, ma. Sa may area karon nga hapon, no? Ang sitwasyon sa may, Kapayo 3, Laragway, from DRMO, sa may area mismo. So, pwede natin ma-view, sir, na itong itsura, sir, man. Wait lang yun. Okay. Anyway, Kakson, ang nakapula sa t-shirt and then may number 15 jersey number sa likod. Amo na numero sa una guys ang gampang sa mo? Sa MBA? 15 din na sa? 15? Arak sa ito ni FB Live. Sumindo terno, no? Terno nga pula. May automotor sa tupadya, nakasapatos siya nga color itom. May medyas na color puti, action mar. Nagapa siya, no? Sir, si Action Rex, siguro sir, kami din, Bluetooth, siguro sir, picture, no? At sa picture na ito, ang picture Manila. Yan yung si Action Mar, no? Awa na ang sir, Bluetooth, na kami kay Action Rex, sir. Action Mar, no? Ikaw Action Mini, ato nga FB Live. Ito na po lang. Kami Bluetooth, sir. Na, sir. Ang apelyado Action dyan, si Esring Jersey, Iyaman apelyado? Oo, Iyaman apelyado Action Mar. Oh, okay. Sa Jersey mismo, amo man ang iyang picture, J76. Okay, yan ang Action Mar, no? Kahit nga receiving kami dari isang picture. Isa lang, pwede kami ito basta yung mga available pag ito, sir, sa may area. From the RMO, thank you, kids, kay Sir Rex, kay Sir, yes, Jason, kay Sir Rex Loxi, no? Siyang DRMO, na nakatagsaton sa Laragway, mga kapsyon, dari sa may area din mismo. Ala, nasa mga kamot ni Action na Rex.
Way pa mapalipitan na son dyan? Salamat. Sir, ano itong iyang Oh. status, man? Ano itong iyang confirmation status? Kasi sa amon nga assessment, no signs of life. No signs of life na siya, sir. Sir, hindi kami declare nga patay na siya. Ang mambalan naman is no signs of life talagang. Okay. Ito wala naging negative, maging siya tanan eh. Ito pag-base man ta sa lividity, isang dugo. Naligwa sa damo. Sir. Anong iyang sir, man? Ang iya ulo, kita bullet yung kadugo? Yes, sir. Oo. Kasi iyang entry point is sa likod. Is yung sa tiya sa tangkugo niya. Tangkugo? Igo. Yes, sir. Oo. Tapos, I don't know kung lapot, sir. Basta mo lang kitaon. That is the reason why, sir, nga na-pull out ang ambulance. Kasi Yes, sir. Oo, sir. Once nga mo makita na naman sa lividity, kasi sa assessment, na siya naman nga no signs of life. Wala na sir, ma-pull out na lang kami dayon. Then, i-take charge na lang sa dayon, sir, sa police naton, sa polisan naton, at the same time, atong soko. okay, sila na lang ang balance. Sila na pala. Oo. Anyway, properly record naman, sir, no? Ang si Sir Rex Locsin, mga kakson, ang isa din kang person, ang department head, siyang lifesaver, sa Barangay Villamonte, mga kakson, kuha na sa statement, bago ginamang sa may area, dari mismo. So, no signs of life, amo na ang assessment, dari siyang ato naman, taga-rescue team sang Barangay Villamonte, mga kakson. So, lato-lato na lang naton, ano ang investigation, initial investigation, sang aton nga mga kapulisan, mga kakson. Yep. Pangita tayo alagyan, no? Pabalik sa piya. Anong pinakalapit nga alagyan? Saan ang pinakalapit nga alagyan pag sa piyak, ma'am? Di kami pinakalapit nga malabay, Dre? Or sa piyak? Diri. Wala na ibang nga alagyan. Diri na lang ka dito, tulog ko. Okay. Ano mo, Will? Sige, dito kami malibot sa likod. Diri, dito nga bangga sa baryo, lapla. Okay. Ito ko na diri. Sige. Nang corner, kinata. At may sa piyak na sa asawa. Tutulong sa piyak. Kato naman akson mo, ang asawa, wala ni Mawe Vilar. Oo, nangabot na. Kay Ariti sa may area mismo, no? Standby lang sa ton nga mga kakson sa area mismo. Lapit naman niya, pila naman din ka metro ang kalayoon, mga kakson, from our origin din mismo. Exaction kay kabalo kagin po ang nga dalan, direksyon mga gimutangan police line, bala. Hindi tadi ka dari sulod sa may area nga tabok ka dayon. So, matiyog kita sa piyak naman nga dalan na actually damo naman kita nakuha sa pagpayag dari kag information, mga kakson, sa may lugar. Mas magiging mo karaton sa statement kining mga malapit ngay mata sining ni Mawe, mga kakson. Although wala pa man na confirm gid sang police nga siya gid man ini, pero damo na mga barangay official nakakuha na kita sa statement gikan man sa tag-iya mismo sang gym kung sariin siya abi ang initially ginlutang, mga kakson, sinigid lamang nga hapon sa liwat. Hindi siya riding in tandem kundi ang ginsakyan diri auto, mga auto action mo. And then nakapreparado na nga daan ng auto, bukas na daan ng pertahan sini. And then paglutang, wala pa tabo ng sa itsura, ining persona mismo ang taglutang. Tapos diretso action mo, no? Lutang, ining mga kakson. Check na pagkita for further and additional details sa may area, gid. Karoon nga po mga kakson sa may lugar. No? Anong nag-investigate action dyan? Soko or Station 4? Station 4 siya ma. So, kita dari sa may piyak na side kita. No, kundi makita dari ang salakyan, mga kakson, sa area mismo. No, ari sagwa ang salakyan, hindi man nakabutang sagwa abi nga karatula about dari sa may our tarpaulin mismo, mga kakson, no. Sagwa sang ining gym ni sang gym, hindi nang isa dari ang gamay ginamang ang entrance. No, may sector kag may ginatawagan ang aton mismo, no, nga mga kapulisan, mga kakson. Let's try and check dugay kung available na mismo ang linya
kaga ining sining asawa ya mga kaaksyon sa totanan nga matag palamati. Gari kami mga laundry shop distribute hindi na manabi no nagdamo-damo man diri ang mga tao na nagkadto sa lugar mismo mga kaaksyon. Si Sir Banduho ni karon ang investigador diri sa police station number 4 nga nag-conduct sa investigation sa lugar mismo sa hapon. Maybe dugay-dugay kung may initial statement or investigation na ang station number 4 sa pagpanguna ni Police Major Arinante Humukan mga kaaksyon, and then ang or even ang Bacolod City Police Office sa area Geda mismo mga kaaksyon karon man nga hapon. Ano kalayo dyan ang distansya sa halin sa Barangay Hall man, sa Villamonte? Layo na siya? Ay, hindi na layo akso ma. Kahit ang siling dalan, ining bangga kayo ni, ikapiyak ka bangga, marpat kay hall na. Okay. Lapit lang gid, and then ang police station dre tilalang ka metro man ang kalayon. No, kay after sa bangga nga kung sa diin naman na usoy mo lang abi ang Barangay Villamonte nga Barangay Hall, so pinakapuntay na police station number 4 na. So meaning ang bangga diri sa una nga bangga kung alin kabi sa may area sa Lopisay na among ginadri magkagson ang iya ka kung sa dilutad ang shooting incident karon lamang nga hapon mga kaakson no. Anyway, check to magiging ang dugang information. Asawa ya din na to? Aksama? Ang asawa ya rin nagabot na? Ari di action mar ang iyang asawa. No, sa may area gin mismo karon nga pon. Anyway, check na to dugay kung available na kinman ang linya diri. Kay may gina-istorya pa mga kaaksyon sa may lugar. Okay. Are mga kaaksyon, no? Muna, kita rin na to, wala pa man din nakabot, abi, ang iya ka matandog, gid bala, kay para may baloan, kung ano din mga dog, ang mapilas, sining persona, action mar, diin sa Bikitiro, kaganogid diri ang latest investigation sang ato naman nga mga kapulisan. Mga kaaksyon, standby lang kita, no? Sige dyan, balikan talaga dugay-dugay, ko lang na yung first bus sa ato sa ni commercial. Yes, Action Marno. Standby kita Japon diri sa area mismo sang Barangay Villamonte, Sharad sa Bacolod Flash Report gikan sa Batol. Ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz sa resulta sa aksyon. Una sa balita, una sa aksyon. Sige, balikan ta dugay-dugay sa aksyon na John Diaz kung mayara sang update mag-aksyon. Buo lang na yung first bus sa ato sa ni commercial kay base kon alangan kita. 541. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod
Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, Alas 5:45, balikan tayo sa aksyon na John Diaz sa area aksyon John. Yes, Action Mar, balikan nato diri sa lugar mismo. Check nato ng consent statement ang pamilya no. Action Mar kuno no diri matag ilang information karon nga pon. Ma'am, may nga pon, ma'am, sa luwas. Hindi ako, ako magpa-interview, pasensya lang. Ay nga, kay gusto ko man tanong. Kamo 13 noon, kaling kayo, di ka mixed emotion. Bako to. Oo. Pero ma'am, confirm si Sir Gito, ma'am. Oo. Sagin man to sa sulod. Nakasulod ka na to sa area. Ay pa, hindi kami kapalapit sa buong. Okay. Pero nung gina-check mo ka siya, iyan na, Oo, siya ginakay pati niya na bayo. Sa kagang uniform niya, iyan na anan, sa nakabutang. Oo, pero tipo na hindi ka lang tayo magkatasid mo, no? Oo, hindi lang ko na ito. Kay kabudlay, mga ambal, subong kay basik lang, hindi amo ako bakit tungod sa emotion ko, Oo. Ano yung gusto mo sa mga na-lead ka o basik mo sino na gano'n? Waay ko, hindi ko kambal, kay hindi taniya, hindi mo ko amo ni ka kuan kung sino, pero pasensya na lang ko na isubong kay hindi ko kano basi masala ko blakag may ano ko na iba na tao na hindi galit yung sakto, Oo, kasi matumog. Oo. So, ano na lang ayaw mo sa ibang mga tao subong ma'am nga balot information about the tabos kay... Ay ko subong yambal kay gusto ko lang na maminsar ko anay kung anong mahihimo namon subong kung makuha si Maui kay layo ko lang kanay kung base mo pa madala pa sa ospital o may ngagaw pa. Oo, mo na lang ayaw magalit na kung dala pa sa ospital. Oo. Yan action na Mar, no? At least nga pa-confirm na natin sa iya mismo sa asawa, action Mar nga sagid man to, no, nakita yung sulod pero wala pa sa nakasulod mismo sa may area gate. Siniman nga mga tinion nakabot na diri ang katapos ang scene of the crime operative or SOCO sa may lugar bago ginamang ginaompisa na diri magkakson ang investigation. Sumulot ulit na tayo karon siyang pinakaling update magkakson naman ito hindi nga gawin natin diri nga magkuhaan sa statement kag confirmation gikan sa pamilya mismo action man. Action man sa gihapon sa lugar action John Diaz resulta na sa action sa pagproduction. Salamat aksyon John. So gina-confirmar mismo sang asawa nga ang natiruhan subong hapon sa area sang barangay Villamonte. Amo ang anay kapitan sang barangay sa Bacolod kag anay professional basketball player nga si Maui Huilar Jr. Kon na background ni Maui Huilar, manabot-amo maka-aksyon kay man kon madunuban sa record nagapakita
Ngati si Willard nakilala gid man bilang player, professional basketball player. Tungod sa pagka basketball player niya, nakilala siya, nagdalagan bilang opisyal sa barangay Dumaog. Pero medyo nakasulo-sumalang gawas ang polo problema. Matapos nga ni siya ang isa sa mga nadakpan sa bypass operation sang Nobyembre. Nagligad nga mga tinuig. No? Dire lang kitaan ay dugang sinikaron nga background, dugang information, tutukan ninyo sa Action Farming Line with Action Brian Morden kay kadamo sa mga palabangkutanon dire. Number 1 kun nga ang nakalusot pa ang mga kriminal sa sining sitwasyon karon nga medyo abnormal dire sa Bacolod kag ano gid ang pinaka-rason sa likod sinitran. Alas 5:49. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon Radyo, Bacolod saludo
sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pagpuyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Action Radio Bacolod. Labanan ng banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan.
Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Nasaan ang aksyon? Naroon ang balita! Action Reports Afternoon Edition. Lasing ko 58, ipabati ko lang sa inyo kay ginapromisa ko na kina sa intro naton. Kag-importante nga mabalaan sang mga benepisyaryo o kon ara sa listahan eligible nga mga benepisyaryo sang Social Amelioration Fund sang DSWD diri sa Negros Occidental. Why di galing malagip ang Bacolod City Negros Occidental nga record gin-present sa mga hapon ni Provincial Social Welfare and Development Officer Merly Garcia pila ang mga benepisyaryo nga pamilya kada banwa kag syudad, pila ang gin-download o kung gin-transfer na nga pondo, kag ang ginahulat sang kalabanan gid kag halos kataran-taran nga benepisyaryo kung saan o umpisa na pagpanagtag. May ara na gid ba nakaumpisa, pero may ara nga way pa sang patod nga petsa. Yari si PSWDO Head Merly Garcia. This afternoon, I'm going to give you the update of the status of the implementation of the Social Amelioration Program. 2,228,838,000 for 371,473 families completely downloaded to the 31 LGUs. For San Carlos City, the target families is 19 to 48, the total amount of 115,488,000. The tentative schedule of distribution is on April 17 onwards. For Calatrava, we have 10,549, amounting to 63,294,000. Still ongoing ang validation. For Tuboso, we have 5,566, amounting to 33,396,000. Tentative schedule of distribution is on April 20, 2020 as agreed yesterday's meeting. For Escalante City, we have 14,033, amounting to 84,198,000. Ongoing ang validation. For DSB, we have 2,853, amounting to 17,118,000. They have already distributed the social amelioration yesterday. Ongoing man. For Sagay City, we have 21,292, amounting to 127,752. Schedule for distribution would be on April 27 to April 30. For Cadiz City, we have 23,896, amounting to 143,376. The schedule would be on April 18 onwards. For Manapla, we have 8,440, 50,484,000. Schedule of distribution will start tomorrow and on Saturday. 2 days lang ang ilang schedule. For Victoria City, we have 12,513, amounting to 75,078,000. Tentative schedule is on April 18, 19, and 20. For Ibe Magalona, we have 9,164, 54,984,000. They have already started the distribution since yesterday. For Silay City, they have 20,190, amounting to 120,740,000. Ongoing ang validation. And for Talisay, it's 15,985, 95,910,000. The schedule is on April 18 onwards. For Moisha, we have 11,629, total of 69,774, and the schedule is tomorrow onwards.
For Bago, we have 28,443, amounting to 170,658,000. Again, they will start distributing on Saturday onwards. Pulupandan, it's 4,585, 12,510,000. Still ongoing ang validation. For Valladolid, we have 6,357, amounting to 38,142,000. The schedule is April 22 onwards. For San Enrique, we have 3,948, amounting to 23,688. And for La Carlota, we have 10,734, amounting to 64,404. The schedule is on April 18 and 19. For Pontevedra, we have 8,338, an amounting to 50,028,000. No schedule yet for the distribution, meaning to say ongoing ang ilang validation. For Hinigaran, we have 13,492, so that would be 80,952. Again, ongoing ang validation. Together with Binalbagan, it's 10,591, 63,546, still ongoing ang validation. No schedule yet for the distribution. For Himamaylan, it's 15,095, 90,570,000. On Saturday, they will start the distribution. Isabela, we have 9,029, amounting to 54,174, yet ongoing ang validation. We have to consider this kay mga ang areas nila kalagyo-git. And Moises Padilla, 5,352, amounting to 32,112. The schedule is on April 23 and 25. For La Castillana, we have 11,847, amounting to 71,082,000. Again, the schedule is April 26 to 29. And lastly, for the 6th district, we have Kabangkalan, 26,708, amounting to 160,248. Their schedule of distribution would be on April 20 onwards. For Ilog, we have 8,267, amounting to 49,602,000. We haven't received yet the schedule of distribution, meaning ongoing pa ang ila validation. For Candoni, we have 2,497, amounting to 17,682. They have started their distribution since today. Okay, for Kawayan, we have 13,832, 82,992,000. Their schedule is on April 20 to 23. For Sipalay, 8,867. We have 53,202,000. They will start the distribution on Saturday. And lastly, Hinubaan, 7,780, 46,680,000. They have already started their distribution since April 14. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Kompleto ang listahan na aging presentar ni PSWDO Head Merly Garcia. So, Botselingon, may 3 pa lang ka mga local government units dari sa Negros Occidental ang nakaumpisa nakasugod na sang payout. Nakasugod na panagtag sang tag 6,000 pesos nga kwarta sa mga benepisyaryo sang Social Amelioration Program. April 14 nag-umpisa, banwas ang hinubaan. Sige-sige pa, tub-tub subong. April 15 kahapon, Don Salvador Benedicto. April 16, subong, banwas ang Candoni. May problema nga na-eksperyensyahan ang mga nagadulong. Presentar na karon sa Action Farming Land kay lapaw-lapaw na taho, alas 6:07. Iban nga balita, way pa naton malabutan tutok sa Action na Farming Line with Action na Brian Amorden, alas 6:30, tub-tub alas 9 sang gabi.
Oy, sa mga nagaproblema, bala sila sa dengatay, di mayong pamatyagan, bangod na may diferensya, ang inyo sa dengatay, ang sabat sila, DTX 500, na pamatod-an sa badamang nga mga pagtuon. Nga epektibo nga pangontra sa mga toxins ang DTX 500. Hindi na pagpadugaya pa ang pag-antos sa inyo sa dibalatian, mag DTX 500 na kamo. Plus kung taas inyo blood sugar, may ara kamo family history, sa diabetes nga balatian, di na paghulata nga maggrabe pa ina. Mag DTX 500 na kamo. Mabakal sa tanan nga mga butika. Una sa balita, una sa aksyon. Importante man nga mayara sang vitamin D3 ang lawas naton tanan. Sa mga nakatilaw na damon nagmuno sa aton ay lialibyo nga nabaton sa ila sa nga lawas nabatsagan gid nila. Ang vitamin D3, Life Extension Vitamin D3. Isa lamang sa maraming produkto sa Life Extension Philippines. Arang ila sa klinika opisina sa GA Esteban Building, Lacson South, Bacolod City. Life Extension Vitamin D3. Palatuntunan Action Reports after edition. Magabalik na naman, boss. Agasunod na Action Balita Evening Edition with Action Dale Salazar. Kag ang update sa pagtiro sa anay baray nga kapitan kag anay professional basketball player Maui Huilar Jr. karon man sa Action Farming Line. Pabodere kay Action Henry Spolgar with Action JM Baikin sa technical control. Ako naman Action na Marlon Hervaya. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.